Вай арадаьхна де, и суна тахана санна дагадогӀуш ду. ТӀаккха тхан нана Ӏуьйре араелира, де хьуна, етт байнаш оза алий. Со цуьнца, цунна хӀетто мийра тоха, дӀасса гӀо дан алий, со аравалара цуьнца. Иштта де хьуна, и машинаш юкъа, тхо шиъ хабар дийзина, шуьра аш чу догӀана, Далла ахь сахьт дале, гӀо-гӀо ваьлла де хьуна, машин иккха тхан керта. ТӀаккха эсир охьайиллина, уьш гӀазкхий бацара, уьш я казахаш бара хаьа суна, я киргизаш бара хаьа суна. В общем, гӀазкхий бацара уьш. И йоккха машин трёхдверный тхан керта йина, гӀо-гӀо ваьлла. Эсир охьайиллина, тӀаккха и гӀирзой. Иза хӀоранна комната чу боьлхуш, гӀайбанаш дӀасакхуьйсуш, юргӀанаш дӀасакхуьйсуш, хӀумаш цхьа деши хӀумаш лоьхур яра цара де хьуна. Цара и тӀекӀел ехна цара де хьуна. А божарий цхьаьллиг цхьа бош стаг цӀахь хилла вацара цара, иза буьйсанна 3 сахьт долчарна бахка а баьхкина, лаххьайна, старшее поколение, бегами тхуна гена йоцуш маьждиг дара. Тхан девежарий, тхан да, тхан деда, беа зударий бераш ду, иза керта дисна а дара, йоккха керта яра иза. ТӀаккха тхан тӀаьхьа динарг тхуна суна, и цхьа хӀума схьа ца веза, тхан дена, и чуьра зударий бераш, иза кхийсина, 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 иза Судабекара тӀе а даьхкина, цхьа хӀума схьа ца веза, ялта, цхьа хӀума схьа. Тхо и чуьра кертара арадехьа, жӀаьла дара тхуна. Хьаьржа алара оцу. И жӀаьла нийсса кхуза Судабекара тӀе йиккхира де хьуна. Тхоьца дӀадахарш. Ахар тӀе а цо кхоза йолу тахтан иза. ТӀаккха юха арадехьа тхо, арадаьхча де хьуна, и маьждигехь адам ду эццахь, маьре хьоькху, тӀедоьлхуш ло ду, догӀа ду, маьре хьоькху, байш маьре хьоькху, жӀаьлеш лета, адамийн гӀар ю эцу маьждигехь, дукха адам ду эцу маьждигехь. ДӀахӀоьттина хӀетахь дуьххьара гина суна и пулемёташ, Дегтярёваш тӀехула тарелкаш долуш, шина кога тӀехь иштта дӀахӀоьттина тӀехь тарелка долуш тӀехь. ТӀаккха арахийцина цара и нах эцу чуьра. ГӀо, арахецна и нах, валлахӀи-биллахӀи, де хьуна, тахана санна гуш ду суна. Бежарий тӀехь. Юха хӀиттина лаьтташ яра и машинаш. Эс товарняк тӀе, байнаш кечйина товарняк тӀе, лестница бина, эс чу деана тхо. Эс чохь деана дера, валлахӀи-биллахӀи боху, дукха охьа меттиг ма яцара, эс чохь адам чу тарина. Цхьаьллиг цхьа йина, цхьа а условия яцара, шнараш яра йина, вагон 12 метр еха ма яй иза. ТӀаккха том конце гӀо а вара иза, агӀо нараш йина яра цара, иццал кхин некъе йоцуш, цомгушниг, и чувала. ТӀаккха и арахула тӀедогӀуш, уьш эчиг яра, уьш дӀакъовлуш яра арахула. Арахула кхин сплошной эчиг хилла, кхин цхьа гӀаччиг дара, иза дӀакъовлуш дара. Чохь бурко ю эцу чохь, дан волахь, вера безна делахь, ма доккха хӀума ду хӀара. Иза вай муьлхачу туьйсу гӀо вахана доьлху адам, эцу чохь хьоькху маьхьарий. ТӀаккха хьашт вообще я яцара эцу чохь. Иза нах ду хьуна, цхьа хӀуъа дина, цхьа сонехь, цхьа Ӏуьрг даьккхина, Ӏуьргаш даьхна, иштта цхьа дуьхьал хӀума ара дина, цхьа хӀума дира эцу чохь. Ва са боху, адское условие ма яра эцу чохь вообще. Суна ца эцу чохь адам муха Ӏийна, иза моё воображение. Хезира суна эццахь ду хьуна. Зудабераш эхь хеташ ду хьуна шайна, и полиция эхь хеташ ду хьуна, ахкарш лелна бохуш хезира суна, ахкарш лелна белла зудабераш ду бохуш. ТӀаккха, кроме того, ду хьуна, цхьа буржуйка хӀоттийнера, шпалаш яц, смоленные шпалаш, хьажо йохуш, кралин ду и, вуй иза, иза чохь мачеттина шпалаш. Уьш даха ма ца хиле, ши-кхо шпала чоьхьа яккхара, дӀасабевлла. Оцунна хьажан чохь ца елуш, цӀару цӀе юьхьнаш йолуш дуй, оцунна хьажан чохь ца елуш. Дера, тхуна луш цхьаьллиг цхьа хӀума яцара тахана дерш дена, бакъ ма ду иза. Цхьа чорпа яра хьакхин. ТӀехь чоьш долуш чу жижигаш хьийсина дуй. Уьш вай хьакхин юй хаьара нахана. Уьш цхьаболчара дӀакхоьссуш яра, вуьш Ӏеттош, юуш Ӏеттош. Ялх дийнахь тхо дӀадигий тхо иштта дакъаш охьа а кхуьйсуш. Дуй вай, хьаш дац, ну, и мизи дуй, къай коч йолчу-м, тем более, суна и тайпа мизи дина цӀелла цӀа миза гина бац суна, ша бекъ миза бара дӀалелаш. Массо адам тӀехь. Суна тӀехь иштта охьа а хьоькхуш, и мизи дара къаьца. Оццул миза бина гина бац суна, цкъа и мизи гина дац суна. Цхьа воккха стаг вара дуьйхьа тӀехь, шуьгул кӀайн плащ йолуш, поезд дӀа ма йолийна тӀаккха. Цкъа а дисало суна иза. Ва, хьанех бохуш, мохь беттара царна, хезаш ма дай хьуна, дӀайолуш. Вагон дӀайоьдуш ю, вала, вала, вала бохуш. Вукхунна хаза ма ца хеза, воккха стаг вара къайна, со санна хила тама а бара. ТӀаккха тхуна гагуш ду, тхо зо топ тхуна дакарчийн цхьа висе. Тхо да. Иштта. ТӀаккха адам далло дани тӀаккха. 13 дийнахь дигира тхо, иза 13 дийнахь, эццахь хӀинца сан пуьчаш ма хилла, суна гӀертар эццахь, 30, эццахь тхан вагончохь, 25 оьллехь, оццул дакъа арахоьцу, ара муха кхуьуш ду, 15 метран сацайора эшелон, и дакъанашка Ӏа а ма дина, тӀаккха арахь догӀун цхьаьллиг цхьа лопата ма яц, цхьаьллиг кирка ма яц, арахь ло далахь, ло долчу меттехь суна тахана сан гина со, хьоьжуш Ӏийна со ара. И ло ала дакъа охьа а кхоссий, ло тӀе, иштта дара, песок йолчохь дӀасаккхий, куьйгаш дӀасаккхий, цхьа бахьана дора. 13-чу дийнахь дӀакхийчина тхо Залабаде. Элда даржийна адамаш юкъахь догӀун. Цхьа яккхий маӀаш йолуш догӀун, адам дууш болу, адамаш гу далош догӀун, дӀалачкъалуш, дӀалачкъалуш бохуш. Цхьаьллиг цхьа адам дац, обслуживающий персонал воцург тхуна. Цуьнан охьадисина, эс вагонаш тӀе охьадисина тхо, паргӀат доьлчу хенахь, иштта хьуна, иштта дари цӀенош догӀун. Цхьамма иштта кор доьллуш, ара хьоьжуш го хьуна, занавес дӀайохуш. Йо, Желбадера тхо тӀехь йоху. Цхьамма, цхьа яккхий Ӏоьргаш йолуш вордера, эс вордина тӀе а доьттина тхан семья ша егге, иштта бегге хӀора иштта 8 километр цхьана село дӀадигина тхо, эс колхозаллера. Йо, эс Дала а дина, цхьаьллиг цхьа подкидкачи меттиг яц, цхьа йоккха конюшня яра, чохь цхьаьллиг цхьа ма, цхьа кор доцуш, цхьа неӀ йоцуш. Говраш кхаьбна бара, ега пхьаьжаш долуш яра кху чу. Цу чохь Ӏийна тхо шина шарахь. Эс чохь тхан ега семья, тхан дас, тхан да цхьаъ колхозе лелаш вара, колхозе лелачу цара цхьа яа ло бара. Сискаллехь, кхалларехь цхьа иштта лепеш санна хӀума йора цунна яхь. А тхуна еш чорпа яра. ТӀаккха 45-й годехь тхуна мацалла хӀоьттина. Мацалла хӀоьттина бохург дан дац, мацалла хила хӀума дац, цхьаьллиг цхьаъ валар доцург. Цхьаболчарна моьтту и мацалла иштта. ХӀара гай хӀокху кхаччалц йижа йо хьан, яраш, нитташ, оха ца юуш хӀетахь хӀума яцара, тхан кара йиънарг. ХӀунда аьлча забитна дан желудок, а меца вара-кх хьо. Аша схьаяхка гайраш хила тхан, хӀара пӀелгаш санна тӀехь пхенаш долуш ду. Цхьаьллиг цхьа нохчийн зуда, ли нохчийн стаг сагӀа доьшуш ца гина суна. Массара шен мухӀар дерг, хӀоз берг, дашо ерг, хӀокху лепешка догӀун дӀалуш. Иза цкъа кхалла хилчахьана, буьртигаш эцчу юккъуьйсуш. Ну, иштта цхьа кийла хӀума яккхар къо, Ӏуьрру ца тасадахча. Узбекаш цхьа техий шед миша йолуш, шин говраш тӀехь тӀехбовлий тхуна. И ахь лахьийна хӀума ю, охьа ца йоьттуш, хьуна тӀаьхьара ца бовларш. Шед тоьхна, крест-накрест шед тоьхна ла суна, и коч, кӀайн коч яц, и хада а деш, хада а деш, цӀий а гучудалла, шина а вар, вар, эхьа волуш, волуш вар. Айса хьо собар де, а сезин аха. Дес суна, юха дуй бина тханас, валлахӀи, биллахӀи, вур вац хьуна кхин ма кенаш лахь ваьхьа. Ну, ваха ма вара. Лачкъа ватара сан, дов ма дацара, мацалла яра чӀогӀа. Хене бойне, а уьш ца лелаш мицалла белира цхьа. Ала ду, жуьгтий бара тхо болчу балийна тӀехь. Жуьгтий бац, уьш. Иштта вовшийн куьйгаш лаций, шиш цхьаьна хилара уьш. Дела, хӀара хӀун леладо те догӀун, вовшийн куьйгаш лаций, гӀуллакхаш, цкъа а цхьа жуьгти ца вайша, ша-ша вуьйцуш. Иш лаьна цхьаъ охьавоьжча, вукхунна гӀо дархьама лелаш иш. Со Ӏуьйранна ишколе воьдуча, пхиъ-ялх дакъа хилар аса некъа охьадожий белла. Мацалла йолчу хенахь, йохуш. Цо гагой цхьа варда яхийтой. И даьӀнаш эс вардин тӀе кхесса, саьнгарш йолуш меттиг бара тхо йолуш, лам бара тхуна юкъахь. Эс чу кхийсар кхаш вообще. Иштта и хӀета халхан яра иза чӀогӀа ду, дийцина вер вац цунна хала. Суна, например, эцна кхаччалц суна жимилла гина яц. Йо, тӀаккха 49-й год тхан нана ели, 33 шо бен хан йоцуш. 23 февраля 44-го года арадаьхна. Суна, например, дицлур дац, со велла дӀаваллалц. ХӀинца а ца дицдала, хӀинца а дицлур дац. ЦӀа баьхкинарш нийсса ах бен, ва бац, уьш берриге белла эццахь. Эццахь ас, например, нийсса, ас эр ду шуна, ворхӀ дакъа дӀадоллина ас эццахь. Кегий даккхий. Тхан йижарий эццахь безна, вежарий эццахь безна. И муха дицлур ду тӀаккха? Суна-м дицлур дац и. Ӏуьйранна баккхийчу шаберш дӀагулбинера. ТӀаккха уггар воккханиг со а волуш, тхо диъ бер цӀахь ду. Тхан нана Доьлке яхана, карахь йолу йоӀ эцна, шена йиша йолчу. ТӀаккха ши салти веана чу вели. «Ребят, здравствуйте, здравствуй. Давайте собирайтесь». «Куда собираться?» «Иштта, иштта, вас выселяют». ЧӀогӀа баьхьара ши салти хиллера и тхуна нисвелларг. «Берите одёжу», хӀетахь хӀинца санна гӀайба а, юргӀа а, гоь а, и хӀумаш я ма яцара, тиш-базар яра. ДӀо кенаш чу доьхкина, уьстагӀ тӀаргӀанаш чу боьхкина бина гӀайбаш бара. И гӀайба а хьаийци, одеял а хьаэцна, шайн яхьлург продукта а хьаэца элира. Тхан да-м вигина ву, ойла йистехь ву, берриге дӀагулбина. Юха тхо эцу конюшне дӀа а дигна, цу конюшнехь буьйса яьккхи. Ӏуьйранна студебекерш ю-кх американский. Иштта тхо кепара тӀаьхьа могӀа бина хьаоьхуш. Заводера араялларх ю уьш тӀаьхьа гатанаш а долуш. И конюшни, иза рагӀу кӀел и буьйса яьккхина, Ӏуьйранна хьайогӀу машенаш тӀе бутт дӀабуьгу, схьайогӀу машенаш тӀе бутт дӀабуьгу. Тхан семья йисна-кх, тхо диъ бер дисна. ТӀаккха как раз дехьа, шаберш лахьийна дӀабахана, тхо диъ бер ду-кх дисна, со воккханиг волуш, вайш сол кегий бу. Веана тхан да схьакхечи, иза а схьавали. ТӀаккха дедушка, элира иза шина гӀазкхичо. Вот мука кукурузная. 25 гали дара цигахь ахьар. ДӀа ца дохьуьйтуш вукхаьрга сацийна хиллера-кх цара. Вот давай мы тебе погрузим эту муку, увези, вот детей свою увези, аьлла. Последний тхо тӀаьхьарий дӀадиги. И Ишорехь хӀинца долу тӀай дий, и дацара хӀетахь. Цунна лаха грузинский мост дара, гуьржий дӀасалелаш, уьстагӀий, ворданаш, машенаш лелаш. Цига чекхдаьхна, телятница алара цу вагонах. И студебекер задом цу телятница, вагон тӀе а яхийтина, тхо цу чу охьадассийра. Юха тхан дас дехьа: «Ва, ахьар хьенан дисна шу цигахь? Ас схьадеана шуна, хьадуьйла дӀахьо», – бохуш. И ахьар долу-долчарна дӀа а деккъа, тхо Казахстане хӀайда дӀадигира. Ах, иза чохь цхьа Буржуйка алара цара цунах, пеш яра, аьчка пеш. КӀора а бара, и аьчка пеш лата а еш. Цу чохь йина нараш яра. ХӀара Абукаев Харонний, сой иза лакхарчу нара тӀе вижина вара. Ткъа соьгахь цхьа уьрс мачка яра, юткъа яра и вагон и аннаш. Ткъа тхойшиъ вижина Ӏуьллучохь кхин ара хьажийла ма яц цхьана хьалха. Аса дӀа а Ӏуьрг даьккхина цига, хӀара ши пӀелг чу бахара. Цу Ӏуьргехула тхойшиъ ара хьажара. Вай шайиг вагонаш йона, тхан карачайцаш а, гӀалгӀай а, нохчий, шаберш арабохуш ма бара. Сайн лично бӀаьрг гора суна, цара когаш-куьйгаш а лоций, ластовой вагон тӀера кхуссий чувахийтора цомгуш хилларг. Велларг чу кхоссара. ТӀаккха оха иза тхан вагон чохь цомгуш хилларг а, иштта лела ца луш верг дӀалачкъора. Дуьхьал отдел хӀума лоций. Юха тхо Осакаро мебельный комбинат алара цига. Иза мебельный комбинате цу чу дигна. Ну, тхоьга цхьа ши ведар хила ца хила мегаш, ахьар дара, кхин хӀума а яц, вовшах тхан дас дӀадекъа и галеш массара, шай-шай ду бохуш дӀакхаьчна. Юха шуьйра дехкар а долуш дихкина, галпеш йолу хечи а йолуш цхьа гӀазкхи веана цу комбинат чу веана. Здравствуйте, здравствуйте. Трактористы мне надо. Есть между вами? Есть. ТӀаккха хӀара тхан девешин кӀант, шен а деана, хӀара Дакаев ТӀуру бригадир хилла а вара, тракторный бригада. Абу-Изет тракторист вара. Вараев Хьалимера ваша вара. Иза тракторист вара. Он верстна а волуш, Расул бохуш вара. Юха цу директоро элира: «Вот детей, стариков грузите вот эту трактор, там тӀаьхьа тесна вагон ю, цу чохь пеш ю». Тхо бераш а, воккханиг лела ца луш, цу чу дайа. Ши трактор ю цо яьлла, С-100 олуш яра, тӀехь кабина а йоцуш. Цу тӀехь волу тракторист ву, тулуп а юьйхина, казаки куьй тиллина. Натим кабина йолуш яра. Йо, иза нати тӀехь а, цу С-100 тӀехь 75 километр цо дӀадигна тхо. ДӀа а дигна, бохь латийна клуб яра. Цу клуб чу охьадассийна, ло догӀу хӀо цӀийнол лекха. Йо, охьа а дассийна, шолгӀачу дийнахь цигара лор веа. Давайте, ребят, все бани. Бани дигина, йо, и директоро цо Ӏуьйранна тхуна шура яийтина фляги чохь. Цу совхоза шен хиллера и пекарня. ХӀокху-хӀокхул яккхий булканаш. Ши булка кхаллар а даийтина, фляг шура а яийтина. Йо, цу Осакарора, иза будкан чохь баккхийнаш, бераш а долуш, вукху сагӀаза тӀехь дӀасаваха йиш ерг уьш а болуш, тхо и 75 километр дала а дина, цу клуб чу охьа а дассийна. 12 де даккхийтира цу директоро. Цхьа да балха ца вахийтора. ХӀора денна бани яра, олуш там бац, мизий а тӀера кетар хьа а яьккхина, лай тӀехь егийча, ло къарздора. Йо, и 12 де даллалц, хӀора дийнахь дайона, и хӀокхул йоккха и ши булка кхалларий, фляг шурий Ӏуьйранна хьаяхьара тхуна. Иштта кхайбира карантин ю бохуш цо, балха а ца вохуьйтуш цхьа а. Цул тӀаьхьа балха дахара. Тхо дӀакхаьччу хенахь, Иза клубера, а клуб езаш ма ю, барак яра. И барак муха яра хьуна аьлча, иштта еха яра и, 36 семья чухуьуш яра и барак. Иштта юккъехь цхьа некъ яра, догахь цхьа некъ яра, хӀокхузахь цхьа некъ яра. ХӀинца вайша Ӏаш йолу хӀокху чоьнал шуьйра коридор яра. Иза коридор чохь дехьа-юьххьехь цхьа пеш яра, юккъехь цхьа пеш яра, кхо пеш яра. Иза чохь болчара юург еш дӀа а, схьа а шайна. Юха цул тӀаьхьа бӀаьста яьлча, уже наха шайна цӀенош, таро йолчо цӀенош дора, йоцург иза квартираш чохь Ӏара. Юха балха даханчул тӀаьхьа уже 12 августехь дара-кх и. Со бригаде хи кхехьа вахийтина. Соьга дуьзна ведар а ма ца ло. Серчий дара, тӀаккха иза вордан тӀехь хӀоккхул лакха кадушка дара, тӀаккха дӀо лахара хьа а эцна, иза кадушки чу дотта. Ах ведар хьа а оьцуш, чу а дуттуш, бригадана хи кхехьара. Юха тӀаккха цул тӀаьхьа иза директоро со стажер вахийтара. ЗИС-5 тӀе, цхьана немцочуьнца. И немций вара в пределах этого района, цхьана метте ваха йиш йоцуш. ТӀаккха со а вара, и санна, лаьцна лоруш дара тхо. Пропуск йоцуш иза Теркал дехьавала бакъо яцара. Иштта и хан яьккхира оха цигахь. Юха 57-й годехь бакъо ма яьллина. Со отпуска а эцна цӀа веара, цӀа а веана, кхуза балха хӀоттачохь разрешение ло аьлла. Шахмаев Нуради бохуш вара Ӏоьлартара суьйли. И тхан ден доттагӀа хиллера и. Манкаев фамили аьлла, и чохь хьахийчахь. Цо со кхайкхина дӀа чу вигира, Манкаев хьо вуй бо. Чу волахь аьлла, со чу вахара. Казахстанехь долу Ӏаш шена хаьа аьлла, элира. ЧӀогӀа шийла а хуьлу, дарцаш а хуьлу. Оцу директоро шен и хьаьжкӀаш хьакха саг воцу дела, шуна разрешенеш хир ю аьлла, дахийтина шу балха. Цуьнан цхьа а разрешение ян бакъо яц шуна аьлла, элира цо. Я шен яц. ГӀалахь бен и разрешение луш яц аьлла. Ша аьлла, цхьаьнге ма ала, шайн катоххе дӀа а гӀой, шайн Ӏан кечло аьлла. ХӀо арахь йисина дегӀан хьаьжкӀаш яра хьакхаза. Со комбайнер вахийтина, важа соьца волу ши накъост, цхьаъ штурвальный, цхьаъ тракторист. Оха и хьаьжкӀаш хьакхара цигахь. ХӀара Цаклоера да вара цигахь бригадехь хехьа. Бетарсолт, элира ас, и оха бинчу балхана дегӀан нагахь санна кассир вахьа ахча луш, хьаэца тӀуруг дӀалолахь аьлла, цо хьалакхуссура догӀане бича волчу вахана. Ой, ой, эш хӀун ду, Ӏаллай вада, тхо юха Казахстане дӀадоьлху. Цу Шахмаев Нурадис и а. Эш болх-м бе аьлла элира, но шу семьяш цигахь ю, Ӏан уьш ледара хир бу шу ца хилча. ДагӀой шайн Ӏан подготовка а е, гӀалара министерствора бен дегӀан шуна бакъо яла бакъо яц, цхьаьний де а. Хила а ца хиллера и бакъо яла бакъо церан. Йо, иштта и цигахь, тӀаккха хан, разрешение еана, тхо цӀа даьхкира. Тхан цӀенош догу шуьйра йистехь дара, уьш дохийнера, догӀа а, малх а. 17 шо ма даьккхина оха цигахь. Йо, хӀара кертков духкуш хилла, иццахь даккхий цӀенош долчохь, даккхий цӀенош ду бохуш цхьа бахьанаш яра. ХӀорш иштта цхьа кегий цӀенош дара. Басон ИбрахӀим бохуш вара, и цаьргара ийцира оха хӀара кертков. Сан хӀорш дойла яцара, хӀунда аьлча гӀо дан саг вацара, кибарчкаш ян а езара, хӀетахь хӀинца санна дегӀан материал ма яцара готов. Финский цӀенош эцна, цу финский цӀенойх дайтира-кх ас уьш. Иштта и базар лелийра-кх оха. Тхо кхаъна бен ойла и тайпа цӀенош дан а дацара ас уьш дечу хенахь. Эццахь схьакхийтина эзар шо хьалха, кхеташ ма-хиллара, гӀайгӀан цхьалха. Адамаш чудиллзина эзар шо хьалха, герзаш ма-хиллара, даха я кхалха. Нохчийчоь, латта хьо серло хӀордах, эзар шо даьлча, яха ца кӀордош. МостагӀа вогӀур ву, дуьссур ду дерташ, дуьссур ду хьан лекха ойлане бердаш. Хьаша вогӀур, юьссур ю марзо, и марзо ялхайо хьан ломахь барзо, гӀелашна гӀергӀачу курачу сайно, цӀе йоцчу кошкехь даьллачу стайно. И марзо ялхош сан хӀора дош, хьан дато дегӀашна момсарийн гӀоздал. Нохчийчоь, латта хьо серло хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца кӀордош. Со кхузахь хьийза ву дийналлин кӀоргехь, хьан сина тийжачу кхокхан кӀорни, пен болчу русанехь, тхов болчу кхерчахь, да воцуш кхиъна со хьан цӀарах херчахь. Хьан бӀаьвнийн херцаршлахь бецахал санна, хьан серло тергале ма дезна санна, хьан стигалахь аьрзуна мохь санна шийна, со хьан боккъалца дийналлех ийна. Нохчийчоь, латта хьо серло хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца кӀордош. Тхо девлла дӀавуллу, дуьссур ду дешнаш, дуьссур ду хьан хаза, хьан оьзда кешнаш. Буц йолу, буц юьжу ойланийн баьрзнаш, хӀоьтучу, вогӀучун доӀанийн аьзнаш. Хьан херцарш йису да вогӀуш ялхар, дуьссур ду хьан стигалахь аьрзунийн хелхарш, йису ю назмаш, зикарийн шовкъаш, йису ю тхан дагалецан овкъаш. Хьийса, Нохчийчоь, серло хӀордах, эзар шо даьлча, яха ца кӀордош. Дальше, дальше. Дальше. أبي، أمي، دادي، بابي мичахь бу? Ялсамани чохь бу уьш, Фатима. Ялсамани чохь бу уьш. Вай чекх дӀадахийта. Кеста гӀур ду вай. أبي، со шелло. Шерчий маршонех кхиъна, халонех бохамех гулачех диллина. Йижарша тхан чевнаш эшаршца ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша Ӏуьйнарша гӀиттадо. Ну, дийцина дуккха а дара, делахь доцца аьлла, аьлла суна, 44-й годехь, 7 шо, 8 шо долуш ву со, цхьаволчун Сразу память. Фамилия, извини, сразу кто, откуда, сколько лет. Извини, что я. Эльмурзаев Хусаин Магомедович ву со. Ага, ага. 1938 года. Юрт, юрт, юрт Ӏаш. Овал тӀехь Ӏаш ву, постоянно ву. Ишколехь хьехархо, историк по образованию. И белхаш бина ву со. 44-й год суна дика дагадогӀу. 15 минот хан а елла, оха юьрта чохь мел долуш долу жима, воккха, бер, шадерг а элисте а даьккхина, февраль баттахь, Ӏай 2 йолчу хенахь. Оцу меттехь лаьтташ, оцу буьйсанна санна чӀогӀа деана, хӀинца тахана деанарг санна ло, ло деана а долуш, адам догӀа муха ца догӀу, цхьанна валар тӀе кхаьчна бацара и бала, хӀо ерриг а республике ду, и нохчийн-гӀалгӀайчийн кхаьчна. Цкъа а диц ца ло суна. Ӏуьйранна 10 сахьт даьлла хир хан хир яра иза, и адам буьйса а яьккхина, шолгӀачу дийнахь Ахьмад, Кхийриг Ахьмад олура цунах, цуьнан ваша а вина, чӀир йолуш вара иза, хӀо валар тӀехь. Витийта нах бахча, цара цу дош ца луш лаьтташ, оцу Ӏуьйранна вордан тӀе хьала а ваьлла, чӀогӀа мохь тухуш, оцу массо а адамна хӀо валарчуьра ара мел даьккхинчунна дӀа а хозуьйтуш, таханлерчу дийнахь, хӀара вайна тӀе а хӀоьттинарг шен вешин чӀирал деза ду, ша, и шен и ваша вийнарг вуьту ша аьлла, витча. Эцу меттехь кхин цхьа ши мо а, иштта и чӀир йита а юьтуш, махках бевлира. И цхьа пример яра. ШолгӀа, элира ахьа, и санна долу хӀума вайн нохчийн долуш долу гӀиллакх. Муха массанхьа къийсам а хуьлуш, дӀа а, са а тохара а хилла леттачу меттехь цхьаъ вера нисделла, тӀекхойкху чӀир ма йолу цунах, ахьарвала гӀурт-кх. Оцу махкара а дӀа а ваьлла, дӀа а вахана кхечу пачхьалкхе. Чохь Ӏаш зуда иза, зуда гӀумагӀ иза нисъе хилийтахь суна, ламаз оьцур дара аса аьлча, зудчо ара а валий, эцахь вайн, хаза йовха хаьа вайн, аьлча, суьйранна хилла иза, Ӏаржлуш хенахь. Делахь зуда сака а яьлла, аса и верах уьш къонахий боцурш, цуьнан вежарий иза дацара хьуна. Уьш миччахь кхочур болуш нах бара хьуна. ХӀоттае суна гӀумагӀ аьлла, ма вайтахь со ара аьлча, цо деш долу къамел оцу хенахь цига кхача а кхаьчна, кора кӀелахь лаьтташ хилла вукхун вежарий. Кхо деш долу къамел хезчахь чу а баьхкина хьаккхина. Ахь деш долу хьан, и гӀиллакх шен, ша йинчунах куралла деш вац и зудчунах. Эцу метте чу а баьхкина, цуьнан маж а эшна, корта а баьшна. Таханлера дийна, схьа тхан вешин меттана кхо, цӀа ван пурам ду хьуна. Шена и бакъо елла шехь, царна хьалха гӀолла ца лела, кхечу юьрта а вахана, цигахь шен бен бина ваьхна. Иштта и хӀуманаш ду вайн нохчийн. ТӀаккха оьздангалле, гӀиллакхе, собаре. Оцу кхаанах кхочуш хӀумма дан а дац. Мел чӀогӀа оьгӀазвахана саг валахь, мел чӀогӀа шена вас йинехь, цуьнан цхьа жимма собар хилахь, йоӀарш хӀуттур вац иза. А вайнехь и собар ду, оьздангалла ду, гӀиллакх ду. Собаро чӀогӀа бехк мел хьуьсин. Собарех лаьцна, действительно. А хӀинца мара стаг хайн кхул тӀаьхьа кхин собар кхачаман аьлча минотехь, эццахь хийла цхьа, хийла оцу стагехь и собар туа а тоьъна, хасумаш ду-кх вай дийнан нахехь. Туха ду. Хьусен, хьайн дагадагӀахь цхьа цунах лаьцна алахь. Ну, цхьа Ӏарбийн киса ду иза. Зуда ма ялийнехь, шо далий, жима саг деша вахана, ткъа и дешар доьшуш 25 шарахь деша дезаш хилла иза. ЦӀа вирзина, цӀа вогӀуш, 25 шо даьллачул тӀаьхьа, цӀахь зуда а, нана а, иштта бита-битар ма вахана иза. Цхьана воккха саг волчуьнга чу вирзина, новкъа вогӀуш, буьйса яккха, йишчахь, сенгара вогӀу дӀа а схьа а хаьттичахь, ша дешна вогӀуш ву. Мел дукха дешна а, 25 шарахь деша лелаш. Коьртаниг хӀун ду, хьекъал ду я собар ду, аьлла хаттар дина. Окхо хьекъал ду аьлла, Ӏилма ма Ӏамийна кхо. Ахь кӀезиг дешна аьлла, юха ваха, кхин 5 шарахь а дешна, 30 шарахь дешначул тӀаьхьа цӀа вогӀуш, хӀинца собар карийна шена аьлла. Веана цӀа кхаьчча, цӀа веачахь, нана а дӀаяьлла, зуда ма къуьм хьоьжуш Ӏаш ма ю. ХӀара шайн чу ца воьдуш, лулахошка а вахана, царна а 30 шарахь вицвелла. ХӀун деш ду, дӀа а, схьа а лулахой хаьттича, яла ма йиннехь дукха хан ялале, и зуда шен майрачуьнга хьоьжуш Ӏаш, шу деша воьдучара дӀавахана вайна, аьлла. ХӀара шайн суьйранна корах чу хьаьжча, Ӏуьллуш зуда а го кхунна, маьнги тӀехь юха Ӏуьллуш саг а го. Шен цӀера тӀехь маре яхна-кх аьлла, чу а вахана, и веша, и зуда а, и еша, шена и хӀоьттича, шена карийнарг собар ма ду, аьлла, иза лулахошка а вахана, буьйса а яьккхина, Ӏуьйранна, церан лулахоша ала ма аьлла, цуьнан йина кӀант ву, и дӀавахана шо даьлла. ХӀара и зуда а цуьнга хьоьжуш Ӏаш. Шен кӀанти зуди долчу чу а вахана, вахар кхин а дӀахьаьхна. Иза далийна масал ду иза, собар ду кхузахь коьртаниг. Хьекъал а оьгӀаз ма вахана, дӀадоьду коьртаниг. Вайн нохчийн дуккха а хӀумаш ду, гӀиллакхехь ду, оьзда хӀумаш ду. ТӀаккха хьажа да, кхин верг лара. Даже оха вайн Нохчийчу веана, валлахӀи, вот, например, Александр Первый вуй, паччахь, и къийзан Ӏам тӀе а вуьгуш. Оха Нохчийчухула массо а меттехь лела а лела, хӀинца вай болуш болу урам, Первомайский олуш болу урам, цуьнан цӀарах Александр Первый аьлла цӀе а туьллуш. Нохчаша, и дин дой олий вай, коврашкахь. Махках, вайн махках валац сопровождать деш, дӀа а вахийтина. Цул тӀаьхьа вайн ма-хаъара бомба оцу коврашка а кхоьссина, ю ма вий иза. Вай и милла а валахь, паччахь валахь, хьаша валахь, цунах жоп луш, махках а воккхуш лелла ду вай. Ну, вайца герз дахьаш веанчул дуьхьал а доьрзу кхо вайн болуш ницкъ. И хӀун ду? И дера ду цара лелош дерг. Шайн йижарий, вежарий, шайн дай-махка сий ду. Вай цхьаьнца къуьйсуш дацара, я цхьаьна хӀума оьшуш дацара. Ну, хьало арара муьлш бу а ца хууш. Ӏарбий бу, я жуьгтий бу, я кхин долу къам ду а ца хууш, вай къаьмнаш къастош дац. Вайн яккхий машина чу а баьхкина, цара вайн дуьйцуш долу хабарш а, еччал ватий, вайн оьшуш яцара. Делахь и санна дерг нисло. Вай духадерзар ас, хӀинца ахь и хаттар делла суна хазахийта. Суна и дийца лаьа. 56-й годехь хилар-кх вайн ткъолгӀа съезд. Оцу съездехь нохчий нийса ца бохийна бохуш долу хӀума юкъадаьлла дара, нохчашна дӀабаха бакъо елла а яцара. Ца хиллера-кх елла, хӀинца хаьа-кх суна ца хиллий. ТӀаккха тхан да карзахвела, шен цӀахь новкъахь нана а йитина веана, са готта хилла хӀара ву-кх и. Кхин цуьнций тхо ялх доьзал 56-й годехь август баттахь цӀа дахка новкъа дела. Тхол хьалха Нохчийчу цхьа стаг веана вара, Гакаев ИбрахӀим бохуш, хӀинца вац и, воккха стаг вара. Суьйлашка ша иштта цхьана бакъонца веана ву аьлла, и цаьрга и аьлла, витина хилла вара цара и чу. Тхо 1 сентябрехь Хасуьрта охьадиссара. Суна и хӀун дагадогӀу, бераш и шайн сумканаш а эцна, школе боьлхуш. Со хьаьгара церан, хьажахь, хӀорш школе боьлхуш бу, хӀинца тхо цӀа кхаьчча, суна ма цӀа кхаьчча, тхан кийча цӀа а ду, со школе гӀур ву. ТӀаккха Хасуьрта вокзалехь араваьлла тхан дас оцу цуьнца волчу кхин пхи хозяйство яра тхан. Цара ши машен лецна, цара элира, Сесана дахалур ду вай машенца, кхин хьала некъ бац аьлла. Тхо ялх хозяйство оцу шина машенца Сесана даьхкина. Тхо дуьйладелла Сесана делкъехь иштта кхечира тхо шина машенца, меллаша йогӀура шиъ, некъаш бацара. Ямсочухула хьала а яьлла, Айти-махка тӀе а яьлла, иштта цхьа халла. Юха тхо Яьссечу кхечира малхбузучу хенахь. Вайн дӀо тӀай долчу Яьссечу. Оцу йисте бевлла иштта цхьа мугӀ бара оцу суьйлийн чу хьуьйсуш тхоьга. Цхьа а да тхуна тӀе а ца веа, шу муьлш ду аьлла, тхо оццу буьйса яккха хевшина, юккъе цӀе а латийна, 1 сентябрь ду и. ХӀокху шийла ма хуьлу цӀе латийна юккъе. Кхуьнан буьйсанна ИбрахӀим веана тӀаккха. О, Делан дуьхьа ма, хӀинца шуна хӀун дийр ду? Ма шу хӀокху юьрта дита дагахь бац и суьйлий, уже шайн карзахбевлла хилла-кх уьш. Тхо тӀаккха и буьйса иццахь яьккхина, шолгӀачу дийнахь Ведана тӀе волу, оцу школа йоццуш, ицца тхо хьаладогӀуш, ма-дарра ца дийцича схьа а ло со, мичча хьакхалахь а. Цхьа акхарошка санна хьуьйсура тхоьга и суьйлий буй. Шу даьхка а, шу дита а, вайн хӀусамаш чу а хевшина, вайн лаьттахь Ӏаш болу хӀорш. Цхьа да тхоьга вист ца хуьлуш, хӀокху хелехь, хӀокхул жимма дӀо лахо, юьртара ара а девлла, тхоьга аьлла оцу воккхачу стага: «Юьртахь ма совцалаш, шу ца дита барт хилла шуна церан», — аьлла. Тхо тӀаккха ялх бун а йина, тхаьш буьйса яккха. Оха ши буьйса яьккхина оцу баннаш чохь. КхоалгӀачу дийнахь тхуна ши машен ялош милици еана. Оцун начальник Ибрагимов, фамилия дагайогӀу суна. «Давай, давай, давай, давай», аьлла, кечло, кечло, дӀа, тхоьга дуьйцуш ма дац, машенаш тховжа, машенаш назад, назад. Юха цхьа иштта цхьа шад бара хьарчийна цхьа. Бахьана баьхьа и шад оцу Ибрагимов, цара фамилеш йохуш, даим суна даг чу йисина ю и фамилия. Оцу начальника мера тоьхна и шад бахьана баьхьа тхан ненавашийн ноккха нехан ара туьйхира, «Забирай!» аьлла. Цо тӀаккха тӀекхаьччина меттера и лог шен даг лаьцна, гӀарчӀ аьлла и кӀел вохуьйтуш, о, дов дена, тӀаккха хьовса баьхкина суьйлий бу, уьш схьа хьаьвла, ӀалагӀожа хилла. Всё, шу гӀуллакх чекхдела, шу хӀинца цхьадерш чу духкур ду, вуьйш дӀадуьгур ду, аьлла, оцу делана тхан гӀуллакх тӀаккха. Юха суьйлийн баккхий нах тӀаккха арабевлла маслаӀатана. Тхо дӀадолхахь, чу ца вуллуш дӀадохуьйтуш ду тхо хӀинца. ТӀаккха да ма дац, хӀинца цхьадерш чу дохкуьйтийла яц, меган доьлху тхо дӀа. Тхо шина машенца милици, осте шиш кхоккха а хаьна, Хасавюрт вокзале а даха охьадехкина. Вокзалехь тӀаккха и тхо юхурдехьа дуьгуш йолу поезд тхо новкъа буса бен ца хилла-кх. Оцу тхоьца битинчу милиционерашна и гӀуллакх кӀорди, цара элира, шу дӀагӀахьара шаьш, маций дара шаьш, белий дара шаьш, дӀагӀур дара аьлла. Мега тхо-м дӀа ца даха, даха меттиг яц аьлла, уьш дӀа а хьовсийна, шолгӀачу Ӏуьйранна тхо Хасавюрта базар юххехь, цхьа петар хӀума а хуьлу, дохадале вайн нахана баккхийчарна хаьара-кх. Ицца хьаладаьхкина. ТӀаккха оцу Хасавюрта уллехь базар юххехь цхьа цӀа а лаьцна, цхьа зима цӀа ду. Тхо Ӏаш долуш, оцу Хасавюрта Махачкала воьдучохь Акташ ду-кх ицца охьадуьйцуш Хасавюртана. Акташ Кардон олура цара цунах. Иццехь цхьа суьйлашкахь цхьа цӀенош, цхьа аренде лаьцна, хӀума а дина, ицца севцина тӀаккха. Юха тхо цхьа а бакъо йоцуш даьхкина хилла, хӀинца хаьа-кх суна. ТӀаккха и 57-й год улле гӀортача, тхо 6-й годехь ду ицца, нах хьаэха буьйлу. Уьш тӀаккха шайн юьрта ца буьту цхьанхьа Нохчийчохь, аьлча вай Нохчийчохь. Тхо ицца ду аьлла хезна, хезаш, тӀеоьху, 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 тхан ицца дин тохара вайн гӀалгӀайчул беженцаш буй, и санна городок хӀоьттина тӀаккха. Цхьаберш цхьана Акташ йистехь лаьттах цӀенош дохуш бу, цхьаберш баннаш йиш бу. Цхьа а да Ӏедал агӀор цхьаъ тхуна улло ца вогӀу, тхо ицца хьан дуьтуш ду, тӀаккха кхартане цамгар яьржина вайн берийн. ГӀи санна вайн бераш дала доладелла. Суна а евлла, массарна а девлла. Цхьана тега ялхе баьрделла дара ицца. ХӀинца хьо маца а Махачкала воьдучу хенахь, оцхьа хьо воьдуш, Хасавюрта Акташех валале, с левой стороны цхьа гу бу хьуна. Берг нохчийн берийн кешнаш ду хьуна уьш. Целый кешнаш хӀоьттина ицца. Цхьа кӀайн халат юьйхина стаг гучу ца вена, адам гучу ца вена ицца. Кхартанаш олура-кх цунах хӀинца, хор. Кор, хӀа, кор ю. ТӀаккха хӀинца цигахь ву и ӀабдулмутӀалиб бохуш, тхан девешин кӀант. Церан и цхьаъ бен вацара, и кӀант. Жима вара и, хӀетахь, пхи-ялх бутт хиллехь, я шо хиллехь. Цуьнан нана, тхан деваша, иштта хьалхьаьжна гуш, Андрей а олу юкъа оцу хьалхьаьжна гуш. И кӀант вадийна, цхьанне шаьш доьдий ца хаийтуш, ицце больнице хир ю иццехь аьлла, бахана уьш, больнице хилла. Оцу чохь гӀумкий хилла лоьраш. ТӀаккха нанна киргизаш юкъахь хьайна, киргизойн мотт хаьа, тӀаккха цара аьлла, нохчийн беран цхьа таблетка елла хаьанара, шаьш балхара дӀаваккхар ву аьлла, Махачкалара шайна бина хаам бу. Хьо киргизойн маттахь бен йист ма хиллахь, хьо гуттар чехка дӀавала аьлла, тхан деваша эккхийна. И больнице эцна и кӀант нана, киргизойн мотт бен, гӀумкийн мотт бен дийца ца дуьйцуш, шайн гӀумкий ю эр ду шаьш аьлла. ТӀаккха вай хӀинца вашалла а ду вай, кхин а ду вай. Вайна тӀе, валлахӀи-биллахӀи, ца велира иццахь адам да. ТӀаккха, хӀан-хӀа, вай цига а хевшина, Ӏарх гӀуллакх хир дац, вай хьалдаха деза аьлла, тхо а, тхо хьалдаьхкина тӀаккха. Хьалдаьхкина бутт балале юха милици а еана, хьалха санна, уже декабрехь юха охьадигина тӀаккха. Хорсуьртан вокзале охьадехкина. И бисина нах дӀабохийна иццара суьйлийн милицис. Уьш юха схьагулбелла, тхо схьагулделла. ТӀаккха январехь орца делла вайнехан, Гайрбеков бохуш ву цхьа нохчо, цуьнан цхьа гӀалгӀа ву веана, вайга хьагулло боху аьлла. Со жима велахь дӀа тӀаьхьахӀоьттина, со дӀавахана, и Муслим хьалла вара-кх. Цо тӀаккха оцу нахе собрание, хӀинца хьан пусар дац шуна, хӀинца вайна бакъо яьлла шуна. Шуна Дела реза хилла, аша вон хьегна, шу далан а делла. ХӀун дийр ду вай тӀаккха, иштта хьадаьхкина? ХӀинца хьан де пусар дойла яц шуна, шайн-шайн юьрта хьалагӀо, варелаш, вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума шайга хьахадахь, и аьттехь ма диталаш. Суьйлийн вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума дуй? Шен хьахийна хьалла-кх хьаллахь. Цо и хьекъал делира тӀаккха вайнахана. Вайнах тӀаккха гӀарр аьлла юха шай-шайн ярташка а бахара. Валла, тӀаккха переговорашка оьхуьйтуш баккхий нах, вай цхьаьна Ӏийр дара, вай хӀуьнех дина лулахой дара. И дара. ТӀаккха Тухчарехь Хасуьрта хьабогӀу трасса, Тухчаре некъ тӀе болчу, Яьссаца охьа цхьа некъ, кхин цхьа аре ю-кх. Иццахь меттиг лур яра шуна юрт йилла. Вай цхьаьна Ӏийр дара. ТӀаккха и Муслим, Дала декъал войла, и цо и хьекъал делла дац, вайнах хӀун дийр дара хаац, аьттехьа дуьтур дац цхьаьна Ӏар бохург. И иштта даьхкира-кх тхо хӀетахь.